Astagfirullah ya Allah. Ya. Ya Allah, Februar. Hujan deras disertai angin kencang baru-baru ini menerjang sejumlah kawasan di Kabupaten Mempawah, Kalimantan Barat. Peristiwa tersebut terjadi tepatnya pada Senin tanggal 3 April tahun 2023. Terlihat dari beberapa video yang beredar tampak hujan deras disertai angin kencang menerjang rumah-rumah warga di wilayah tersebut. Tumbangan semua. Dilaporkan peristiwa tersebut mulai terjadi tepatnya pada sekitar pukul 13.20 waktu Indonesia Barat. Akibat dari insiden tersebut membuat sejumlah pohon dan tiang listrik roboh dan beberapa bangunan dilaporkan ambruk. Seperti yang terjadi di Jalan Ajelani, Kelurahan Terusan, pohon akasia yang tumbang lalu menimpa tiang listrik. Tidak hanya itu, wilayah lain yang mengalami dampak cukup parah adalah di Gor Opu Daeng Manambon, Kecamatan Mempawah Timur. Tenda-tenda Festival Sahur 2023 di kawasan tersebut hancur diterjang angin. Semoga saudara-saudara kita yang terkena musibah diberikan kesabaran ya, dan jika kalian memiliki tanggapan atas kejadian ini silahkan isi di kolom komentar.